Au cœur d'une grande cité, aux maisons grises, hautes et serrées, se nichait un jardin abandonné. Il semblait tout échevelé d'herbes et de fleurs parfumées. Les chenilles s'y faufilaient, les papillons y dansaient, les escargots venaient y flâner, les abeilles y faire leur marché, les coccinelles s'y cachaient, les libellules y boire à petites gorgées aux fraîches gouttes de rosée, et les oiseaux venaient y papoter. Dans ce minuscule jardin, ignoré des autres gens de la cité, Rosa et Arthur venaient s'amuser. Ils jouaient parfois au ballon en fredonnant des chansons. Ils tissaient des colliers de fleurs, se racontaient les petits malheurs et les plaisirs de la journée. Ce qu'ils aimaient par-dessus tout, c'était partager des secrets, en chuchotant, sans faire de bruit, quand doucement le soleil fouille derrière les feuilles en fin d'après-midi. Un jour, à l'ombre d'un saule pleureur, ils découvrirent une drôle de fleur. Elle avait une tige longue, une curieuse tête ronde, une collerette un peu fripée, mais elle n'était parée d'aucun pétale de couleur. On aurait dit qu'elle avait oublié de s'habiller et qu'elle dormait d'un sommeil profond. Afin de la réveiller, Rosa et Arthur se mirent à chanter. « Debout, debout, petite sotte, tu ronfles comme une marmotte. Le printemps est arrivé, il faudra bien te lever et danser pour le saluer. Debout, debout, petite sotte. » Aussitôt, l'étrange fleur bondit. Et tout étonnée, elle dit « Poil de cactus et poil de géranium, où donc est passée ma couronne ?» Ses cheveux étaient dressés sur sa tête en une curieuse houppette. Rosa et Arthur riaient aux éclats. « Mais ta couronne, que racontes-tu là ?» La petite fleur se fâcha. « Figurez-vous que je suis roi. L'été dernier, j'étais vigoureux et fort avec ma crinière d'or. Les fleurs m'ont élu souverain de ce jardin. Elles m'ont même donné un nom. Je suis le fameux Dent de Lion. Mais l'hiver m'a déplumé. Il m'a tout ratatiné. « Ah, il n'est ni roi ni rien du tout !» cria quelqu'un tout à coup. « Son vrai nom, c'est Pissenlit. Et si vous le cueillez, vous ferez pipi au lit. » Rosa et Arthur s'élancèrent, furieux, vers Sam qui se moquait d'eux. Ils voulurent le persuader que ce végétal bizarre, pas très joli mais très bavard, pouvait être extraordinaire. Mais Sam se mit en colère. « C'est un vulgaire pissenlit qui ne vaut même pas un radis. » Alors les trois enfants commencèrent à se disputer, à s'envoyer des coups de pied, à se tirer les oreilles et le nez. Soudain, le pauvre Sam trébucha. Il pleura de rage. Il cria « Dent de Lion est un porte-malheur. D'ailleurs, votre jardin abandonné va bientôt être rasé. Vous n'aurez plus d'endroit pour jouer, ni pour chuchoter des secrets. Il ne vous restera que le trottoir pour raconter vos histoires. Nanana. » Il essuya ses larmes avec son mouchoir, renoua ses baskets et partit, le cœur gonflé de jalousie. Rosa et Arthur voulurent le rappeler afin de se réconcilier. Mais le moteur d'une énorme tondeuse à gazon faisait déjà trembler les maisons. Les enfants retrouvèrent Dent de Lion dans une drôle de position, les feuilles pendantes et froissées, la tête toute ébouriffée. « Vite, vite !» cria le petit roi. « N'hésitez pas à souffler sur moi, dispersez mes cheveux transparents. Mes graines s'envoleront au vent, et qui sait où elles repousseront. Allez, vite, vite, soufflez, soufflez !» Le temps passa, et chaque fois que la tondeuse vrombissait, le jardin rapetissait. Il n'y eut bientôt plus à sa place qu'un grand espace vide et nu. Seul un recoin tout rikiki avait échappé, comme par magie, à cette espèce de folie coupeuse, grondeuse et ratisseuse.
Rosa et Arthur entendirent raconter qu'on allait bientôt construire des immeubles et des maisons, entre lesquels ne pousseraient que de maigres touffes de gazon. Les deux enfants se désolaient. Il n'y avait plus que le trottoir pour se raconter des histoires et jouer au ballon. Soudain, par une fente du pavé, ils entendirent crier « Coucou, coucou, c'est moi, Dent de Lion, le petit roi. Je pousse où l'on ne m'attend pas. Vite, vite, cachez-moi, afin que l'on ne me découvre pas. » Rosa et Arthur emportèrent la fleur, tendrement serrée contre leur cœur. Ils la déposèrent près des poubelles, où même quand la nuit est belle, il ne vient jamais personne. Là, le petit souverain prit la situation en main. Il rassembla les dernières fleurs et dit « Chardon, Pensée ou Pissenlit, nous sommes tous dans le même pétrin. On nous a volé notre jardin. Réveillez donc les papillons, bousculez les escargots, prévenez aussi les abeilles, les chenilles, les vermisseaux et les chiproules. Je veux qu'ils poussent ces bouts de fer, ces vieilles boîtes de conserve, ces détritus et ces boulons dans le moteur de la tondeuse à gazon. Qu'elle en étouffe, qu'elle craque et qu'elle en soit toute patraque. » Au matin, Dent de Lion, courageux, s'en fut s'asseoir dans le jardin presque tout rasé, où il ne restait plus que quelques herbes dressées. Quand le jardinier appuya sur le bouton de l'énorme tondeuse à gazon, la machine toussa, s'étrangla, sursauta, rugit et cracha. Elle avança en vrombissant, hoquetant, grinçant et vibrant jusqu'au pied du pissenlit tout tremblant. Puis, brusquement, elle s'arrêta, souffla et se tut d'un seul coup. Les fleurs s'écrièrent « Hurrah! Vive Dent de Lion, notre roi! C'est vraiment lui le plus malin. Il a sauvé notre jardin. » Rosa et Arthur accoururent, heureux. Même Sam était là. Il ne pouvait en croire ses yeux. Et il ne se sentait plus jaloux. Ce bout de jardin de rien du tout serait le cœur de la cité. Ensemble, ils pourraient y jouer, s'y raconter des secrets, courir après les papillons, ou même jouer au ballon. Alors, les habitants du quartier se penchèrent à leurs fenêtres. Ils songèrent que des enfants et des petites fleurs des champs, c'est peut-être plus joli que des immeubles et des murs gris. Ils décidèrent de protéger le minuscule jardin secret et d'y laisser pousser les chardons, les pensées, les dents de lion. Et c'est ainsi que le pissenlit demeura parmi ses amis. Et vous savez, il y est encore aujourd'hui. Quand le vent d'hiver le déplume, parfois il tremblote et s'enrhume. Mais à chaque printemps, il repousse entre les herbes et les mousses. Et chacun peut alors voir éclore sa radieuse couronne d'or. C'est une histoire de Claude Clément.